Akari ba ntura ya Miriki, antu betwe kiongo, na mono mono baria batumagira ruuji rwa kithima kia Miriki, nibonanitie muthuro jwao ni kiria bakuuga kuuma kithima kiu kirathuka gitathithua. Baugite kuri na kamiti iria irungamirite ruuji ruru na batanogana naru kuuma rurathuka. Ni bagwita na mbere na kuuga kinya nyuma ya mbeca iria bombite kutha bakiongera, guti wega bakwona. Nicholas Chabari na nteto iji. Babu ni akari ba ntuura ya Miriki nteere cia antu betwe kiongo bebumiritie na muthuro nontu ba kiria bakuuga ati ibanegetue ikwaga ruuji ntuura ino, warira bakuuga ati kamiti ni yathondekirwe itongoretue ni MCA wa nteere ino Twenkunja Maore ya kuthondeka kithima giki, no indi gutiri ngui yarutika, na mwanka thaa ino gutiri ruuji ibakwona bakienda bacokerwe icokio ni iti gwakarikire na nata ruuji rutaruthwa. Tuteseka i ruuji ruu mono kuuma Nkunja ari kwandirwa o barua. Ejire atwira, "Aa, ruuji ruu ri Njonji abwitithitie akauga itutacirwe mitungi ili ithano ithano." Nkunja ejire arauga ruuji rutitacua mitungi ili ithano, rwitacua mutungi jumwe ithano kenda ruuji ruu rwathuka rukabwithithua. Rwina mieri ili tutanyua ruuji baatu aa, na tutiumba utethuka nontu bwa ruuji rwa 2020, tunyunyaa muntu mitungi wera akwenda, lakini thaa ii tunyunya mutungi jumwe, na kurukwacia inya ruuji ruu 20 igura ruuji mutungi. Iromba rietu ni tubwithirue ruuji rwetu, na tutaare kamiti yokaria ruuji rwetu, kethina utongoria bubweya, ruuji rwetu rukethirwa rwabwithirue. Mbere mbere buru twendairwe mitungi ili ithano, kenda twerwa thaa ii twendairwe mutungi jumwe ithano iita riria Maore, kenda rwathuka rwona rumba ucibwithithia ruongwa. Indi thaa ii baatwi ka twibitue tuthuri piu tukiacia kethirwa ruuji ruu nani, tukiacia kethirwa ruuji ruu na atia ata rutikumba kwibwithithia rwina miaka ili yonthe rutiite rwenda cua, na ni ithano ithano ni tukuminya itangi yontu kira kiuya rikite minya wacia 2000. Ripoti ya ruuji rwa Miriki kuthuka ni nkinyilite, na ni nkuromba akari ba ntuura ya Miriki bonthe bethirwe bai na subira, nontu mwanka thaa ii thirikari ni irari na thina hapa na pale, na itweterete thirikari njeru iria ikomba ututethia na ingushughulika bakanyua ruuji na bainyua ntuku itikuraya, nontu department already indipotete kiri department ya water, na engineer ni aiyite kuya kwoleria ruuji ruu kenda atwira thina irio kethira ni ya solar, kana ni ya controller, kana ni ya mota. Kuringana nabo bariuga guti wira abonete kuumania na thirikari ya kaunti ya Meru, na ikio o nontu bathurite bunene, na uguo indi ibabatiri kwithirwa bakithi na mbere na kurutirwa ngugi, na bakathirirua kinya maara mono kia ruuji nteere ino. Eka wira must go, nontu uti maendeleo twona twe, tutiona maendeleo gukulukira Kawira, tutamwona, kinya na macinani tutimwona. Kawira tutamwona kwetu, kinya akorua itura ria Miriki, atimenya, ataana kumenya. Kuma Miriki Igembe North, Veteran Class, Chabari.